Gadatas daw. Flicker. Gulo kalay. Ito. Nice one, boy. Green, mitch, masakay mo. Ayun, sabot. Okay lang. Try ko na lang umagaw pag abot ako. Di abot si King. Ito mo lang. Kalma, Mitz. Tapos. Kalma. Show ako top, guys. Mitz, kailangan di ka mabigyan ng kailangan di ka ma-ready. Guys, don't cash on ulti Harit. Okay. Pero kung kaya niyo patayin, sagasaan natin Harit, no flicker. Ingat. Divine na ako, pre. Kalma. Patay. Box. Harit. Box, boy. Tumalon na Gwyn. Yes, manib. Kill. Kill go. Patay, kalma. Okay, patras ako. Sugal nila. Okay lang. Tara, Lord, pre. Lord. Huwag niya bulin sobra. Box lang natin. Apo, tara nga, boy. Nasa Lord ako, guys. Guys, sa Lord ako, ha. Out na ako. Guys, sa Lord ako, ha. Tumalon sa akin, no? Hindi ako mamatay, oh. Kaya ba kamalma? Ayaw mamatay, oh. Glue. Flicker glue. Kalma. Atras. Lord. Flicker na. Walang flicker glue, pre. Walang talong din ulit. Lord. Ibo, Lord. Okay, tapos ito. Kalma, panalo na. Dalawa magic natin. Plano. Recover. Kalma. Hiro. Glue lapo. Huli lahat, 5. Front.